borok khoroksa hayong ganangai berayo saiman ma sakao teibo saiman nani salsake kereng sahao sogika ahangka belai ke naithokma aroni nokbar bangbar bufang wafang tuirok mosangjak borok janija samango bokhar laijak kebono kok sanani loge manliya a berainai sa borok a jorao bo lamao rokphaini paisa kolnoi mankha hake sabono rosinai hanai bo khoroksa kanai katham borokno singoi naikha haifano kebo nanani gosia lama ganao bufang kotor mani yaphango saklomo asogoi lenglai tongmani jorao borok wama bini bokhak lama tui phailai sai tongmani nuhorkha naiba a hani bubagra tei bini sengkragrok dolma dolsa bubagra bono nogui sengkha nang boro ningkha tamoni phai hanai afroke a berainai bebak sabaibai bubagra no bobo sengkha bubagra biang thanai norokle hanai afroke bubagra sawo a yani tei kaisa hawas jang thangai soba nangai nai borokni hat paisa nahornai borokni rang ri mal matarok thomoi tobonai hanai bubagra a berainai sano saka afroke a berainai borok yago rokphaini rang paisa kolnoi tongmanno bubagra no yaphari rekha tai saka ang o rokphaini paisa kolnoi no lama manmani keri rokno nukhe rwnani hanai kebo sinanai keri sannai rok keri nangjaknai rok se keri tabuk se rang nangjaknai ang nuksio hanai saboi paisa kolnoi no yaphari rekha bubagra lachijakmani aro kedek pasai se tongrakliya au borok rok yago je tongma bai khaksangai tongya gja tongma sakao teibo buini aroni thomoi rogui tobonani musunglaiyo yang elem bakke sawo yago je tongma bai na khaksangai tonglai di hanai